Les locutions verbales en français من أجل إغناء الرصيد اللغوي وكشف خبايا لغة موليير. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا اللقاء الجديد الذي سأتابع فيه الدرس الخاص ب les locutions verbales à partir des verbes. Alors ما تنساوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. اليوم عندنا les locutions verbales، يعني العبارات الفعلية التي استنبطت من des verbes. Alors مثلا عندنا faire don يعني تبرع. مثلا il a fait don de sa fortune à une association bénévole. Faire du bien يعني فعل خيرا أفاد. Faire du bruit دوى أحدث ضوضاء. Faire du mal ألحق الأداب. Faire du profit ربح استفاد انتفع. Faire du théâtre مثل. Faire du tort ظلم أساء إلى. Faire écho دوى. Faire éclater فرقع. Faire écouler أطلق عيارا ناريا. Faire effet أصبح ساري المفعول. Faire étalage تباهى متفاخرا. Par exemple, le sportif fait étalage de sa force. Faire exploser نسف فجر. Faire face واجه بشجاعة تدبر أمره. Faire feu أطلق الرصاص. Faire grève أضرب. Par exemple, les ouvriers ont fait grève. Faire honte جلب العار. Faire irruption اقتحم اندفع. Par exemple, la police a fait irruption dans la maison où se trouve le voleur. Faire joujou لعب عبث. Faire l'affaire وفى بالغرض. Faire l'acquisition de اشترى. Faire l'éloge de مدح. Faire l'exercice تدرب. Faire l'important faire l'hypothèse افترض سلم جدلا. Faire l'important تباهى تفاخر. Faire l'insolent avec خاطب بوقاحة. Faire l'intérim انتدب. Faire l'interprète ترجمة. Faire la cour. Faire la cour تودد غازل. Faire la critique انتقد وبخ أنب. Faire la différence ميز. Faire la discrimination عامل بتمييز. Faire la guerre قاتل حارب. Faire la lecture قرأ طالع. Faire la loi سيطر أملى أوامره. Par exemple, le père fait la loi à la maison. Faire la moue مد شفتيه تعبيرا عن عدم رضاه. Faire la navette سافر يوميا إلى مكان عمله. Faire la paix صالح. Faire la peau ذبح قتل عمدا. Faire la plonge غسل الأواني. Faire la publicité أعلن روج لي. Faire la queue اصطفى. Par exemple, les acheteurs font la guerre la queue. Les acheteurs font la queue devant la boutique.
faire la sourde oreille تجاهل faire la synthèse ركب faire la vaisselle غسل الأواني faire le fanfaron تباهى تبجح تفاخر faire le guet نصب كمينا faire le métier de soldat تجند faire le mort تظاهر بالموت faire le plein ملأ تزود بالبنزين faire le poids تأهل وصل المستوى المطلوب faire le point قدر الموقف faire le portrait de صور رسم faire les magasins تسوق faire mauvais usage أساء الاستعمال faire mention أشار إلى استشهد ب faire surface صعد إلى السطح faire taire أسكت faire tourner دور جرف fait tout son possible بدل قصارى جهده faire un bénéfice ربح faire un clin d'œil غمز faire un effort بدل مجهودا faire un faux pas تعثر faire un flop فشل faire un lavage de cerveau غسل الدماغ faire un plan أعد خطة faire un plongeon غطس faire un saut قام بزيارة خاطفة. Par exemple, il a fait un saut à la ville de Marrakech. Faire un signe de tête هز رأسه. Faire un tour خدع احتال. Faire un tournant نعرج. Faire une bévue ارتكب حماقة. Faire une boulette حاضر. Faire une digression انحرف عن الموضوع الرئيسي. Faire une enchère عرض سعرا. Faire une erreur de calcul أخطأ الحساب. Faire une farce احتال خدع. Faire un gaffe une gaffe pardon faire une gaffe أخطأ. Faire une inspection افتحص استطلع. Faire une mise en pli صفف الشعر. Faire une offre عرض سعرا. Faire une pause توقف. Faire une perte خسر. Faire mourir de faim جوع. Faire naître ولد. Faire naufrage غرقت السفينة. Faire office قام مقام. Faire opposition عارض. Faire partie اشترك فيه. Faire passer ناول أعطى أوفق وافق على. Faire passer un test فحص دقق فيه. Faire payer طلب سعرا عاقب رد على. Faire peur أفزع روع. Faire piquer قتل بدون ألم. Faire place فسح الطريق. Faire pression ضغط على. Faire prêter serment à أقسم اليمين القانونية. مثلا نقولوا le nouveau gouvernement a fait prêter serment. Faire prisonnier أسر احتجز. Faire rage عصف بي غضب. Faire référence استشهد بي أشار إلى. Faire remarque
أبدى ملاحظة، علق على. faire rouler، دحرج قلب. faire sa toilette، غسل. faire sauter، نسف فجر. faire savoir، أبلغ أخبر أشعر. faire sécession، انفصل. faire semblant، تظاهر ادعى. faire signe، أعطى إشارة. مثلا le policier fait signe au conducteur de passer. faire son apparition، ظهر. faire son chemin، نجح في حياته. faire suite، نشأ عن، تبع. faire usage de، استعمل استغل. Maintenant, le policier fait usage de son pistolet pour arrêter le voleur. faire venir، استدعى. faire voile، سافر على متن سفينة. se faire du mauvais son، استسلم للكآبة. Alors, الآن غادي ندوزو les locutions verbales à partir du verbe jouer et laisser. Alors, carte à jouer، ورق لعب. jouer avec les mots، تلاعب بالألفاظ. jouer de، لعب. jouer de la batterie، دق الطبل. jouer des coudes، شق طريقه. jouer la comédie، تظاهر زعم. jouer le jeu، تعامل بنزاهة. jouer un tour، احتال خدع. Alors, le verbe laisser. laisser dégoûter، أسال ببطء. أسال ببطء. laisser échapper، أفشى. أفشى سرا، لمح. laisser en héritage، ترك أملاكا. laisser entendre، اقترح لمح. laisser entrer، سمح بالدخول. laisser la place، فتح مجالا لي. laisser loin derrière، تجاوز. laisser partir، أخلى السبيل. laisser passer، أفسح الطريق للمرور.